Oke, halo, selamat siang dengan Aulia yang masih di rumah aja. Nah, di sini kita lihat sebuah rangkaian ya. Nah, rangkaian ini yaitu rangkaian dari robot kontrol keyboard. Jadi, robotnya kita kontrol dengan menggunakan keyboard. Yang bisa dilihat ada Arduino di sini. Kemudian ada dua motor DC dengan arah terbalik dan juga ada motor driver atau IC L293D. Nah, oke. Kita lihat di sini kabel warna kuning dan hijau itu kabel dari motor DC, kemudian warna merah itu sebagai VCC dan warna hitam sebagai GND. Nah, kemudian yang biru ini yaitu kabel untuk data Arduino, untuk pembacaan data Arduino yang tersambung dengan IC. Nah, bisa kita lihat di sini bahwa pin 13 sampai dengan 11 tersambung ke bagian kaki IC sebelah kiri dan pin nomor 10 sampai nomor 8 tersambung dengan kaki IC di sebelah kanan. Nah, seperti itu. Oke. Nah, lanjut ke program. Oke. Nah, di sini kita lihat nah, awalnya ini yaitu INT atau integer, di mana data dibaca itu mendefinisikan data awal, yaitu kiri A, kiri B, kanan A, kanan B, N1, N2 sebagai pin yang terisi itu di pin yang tadi itu 13 sampai dengan 8. Nah, kemudian void setup itu data yang akan dibaca di awal saja dengan serial begin, yaitu kecepatannya 9600 ya. Nah, maka di sini mendefinisikan bahwa pin mode itu yaitu pin kiri A, kiri B, kanan A, kanan B, N1, N2 sebagai output. Nah, masuk ke sistem pemrograman yaitu void loop. Ya, dengan kita menggunakan if, yaitu serial variable lebih dari 0. Nah, maka byte dataku ini yaitu serial read yang akan terbaca dengan analog write itu N1, N2 255 atau sama dengan 5 volt. Maka ketika kita mengetik M sebentar. Nah, maka nanti yang tereksekusi adalah digital write kanan A, kiri A yaitu high, kiri B low, kanan A high, kanan B low, dan robot akan berjalan mundur. Nah, ini kiri A dan kanan A dengan posisi motor DC seperti tadi, maka rotasinya itu berlawanan arah. Nah, kemudian lanjut ketika kita menekan tombol K, maka eksekusinya akan berkedudukan sebaliknya dari yang tadi dan robot akan maju. Nah, data Z jadi seperti ini dan robot akan belok kiri, dan data A itu robot akan belok kanan. Jadi A dan B di sini yaitu menyatakan rotasi dari dinamo, sedangkan kiri dan kanan yaitu menyatakan dinamo yang kanan atau yang kiri. Nah, jadi di sini kita menggunakan else if, maka ketika if yang pertama tadi ditekan maka terjadi, kemudian ketika kita ingin yang lain bisa dibaca maka kita menggunakan else if. Nah, kemudian di sini ada else saja. Oke, nah yang terakhir itu else. Nah, ini digunakan ketika kita tidak mengetik tombol di atas ini, atau ketika kita mengetik tombol selain yang ini. Maka
Di sini diatur yaitu kiri A, kiri B, kanan A, kanan B, low semua sehingga robot diam. Nah, sekian program dari rangkaian tadi. Oke. Next video project akan kita insert di sini yang akan dijelaskan oleh Irsyad. Yep. Nah, ini robot perahunya. Jadi robot perahu ini menggunakan konsep perputaran pada baling-baling untuk maju, mundur, belok. Jadi ketika maju, baling-baling ini berputar searah jarum jam dua-duanya. Ketika mundur, dua-duanya akan berlawanan arah jarum jam. Ketika belok kanan, baling-baling yang kanan akan berlawanan arah jarum jam, baling-baling kiri akan searah jarum jam, dan ketika belok kiri, baling-baling kanan akan searah jarum jam, yang baling-baling kiri berlawanan arah jarum jam. Nah, pas codingannya udah beres, udah sesuai dengan gerak baling-baling, ternyata ada dua masalah. Masalah yang pertama adalah tempat, dan yang masalah kedua adalah ya ternyata kabelnya terlalu keras jadi jadi menghambat gerak si perahu tersebut. Ada masalah satu lagi deh, jadi baling-balingnya tuh pas dicoba di air terlalu besar dan kurang ke bawah posisinya. Nih kita lihat, perahu maju sih masih normal, perahu mundur juga masih normal, tetapi pada saat belok, yang pertama itu belok kiri, itu cuman sedikit terjadi perubahannya, dan pada belok kanan juga apalagi terjadi perubahannya cuma sedikit. Ya mungkin cukup sekian dari kami. Mohon maaf bila terjadi banyak kesalahan. Kami sadar masih banyak kekurangan. Mohon maaf sebesar besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu proyek selanjutnya.